4 tarík 9 mac 2023 salor mazé ordar goijjé de e gan nuwa Ziyabul Korim báiyor torfóttun, formaic óiye de GM sáb Abdullah báiyor torfóttun. Ar gurufór nam óilde nombor 1 Behua Jomila guruf, aró gurufór nam óilde nombor 1 Behua Hasina guruf. Tóile beggún femot dákka háiye de híin eriya. Tóile Ziyabul Korim báiye de Mongdu Uttoror Boli Bazaror Gerekkarir, accíl de aró Unsibara kemp bacot. Ehón asé Malaysia Tarangano, aró kontek nombor +60179050794, ibá kontek goillé añáre faiba. Hás gorí areggúa GM sáb faranor tukura Abdullah bái. Mongdu Uttoror Zimong Halir aró Songhola farar. Ehón asé Unsibara kemp bacor mazé. Tóile areggúa faranor faran janor jan Nur Kamal bái. Ibá yó Mongdu Cóñço Gozibilor, asé de aró kemp kurir mazé. Tóile areggúa janor jan Sala Ahmod bái. Tói ibá Mongdu Uttora Habar Bilor. Ehón asé de Unsibara kemp bacot. Aró Diteri Saur Mazir logot. Tóile areggúa holizar tukura Iman Hosen bái, Mongdu Uttoror Nakkurar. Tóile aró Nakkurar Ludaingor eriya, ehón asé de aró Unsibara kemp bacot dir mazé. Tóile areggúa janor jan Hason bái, Mongdu Uttoror Boli Bazaror Aissoror, ehón asé de Unsibara kemp bacot, aró Diteri Saur Mazir logot. Tóile areggúa faranor tukura. Ibá yó de Fuaijjan eriya, ibár nam óilde Jonnotara. Mongdu Donir Merullar, Háñcuratar. Aró ehón asé Kutola Lambaciyar mazé. Tóile areggúa janor jan, faranor faran, beggúnor boro zon. Ibár nam óilde Nozir Ahmod bái, Mongdu Uttoror Boli Bazaror. Ehón asé de Unsibara kemp bacot, aró Sibor logot. Tóile areggúa Dola Miya bái, tóile ibá yó Mongdu Boli Bazaror, Atifarar. Tóile areggúa holizar tukura. Ibár nam óilde Jomil bái, tóile ibá yó Mongdu Uttoror Zimong Halir, Songhola farar. Tóile ibá yó Unsibara kemp bacot. Tóile areggúa janor faran Cuhail bái, tóile ibá de Mongdu Uttoror Rabaillar, tóile ehón asé Malaysia, Pinakor mazé. Tóile areggúa faranor faran, janor jan, Jamal Hosen bái, tóile ibá yó Mongdu Borgozibilor, tóile ehón asé de Kutualong kemp, D9 or mazé. Tóile areggúa janor faran, Ji Rahman bái, Mongdu Boli Bazaror, aró Sadullah Soror, ehón asé de Unsibara kemp, accíl de Unsibara kemp bacot, ehón asé Malaysiar mazé. Tóile areggúa Rayulla bái eriya, Mongdu Uttoror, Londa Halir, tóile ibá accíl Unsibara kemp bacot, ehón asé Malaysiar mazé. Tóile areggúa báiyor nam guli giyói, ibár nam óilde, ibá óilde Mongdu Uttoror, Kuar Bilor. Tóile ehón asé kemp bacor mazé, Unsibara, D4, D4, Iliyas Mazir logot. Tóile bái, onnar nam forai giyói. Tóile ibá hoói aiccó, tóile aró 10 lombor gan eriya. Tóile nam ekká beci formaic lamba ói giyói, yián lla ki hoiyum, ki hoóiso? Mon zoliye, foran zoli, adurur fua jalairi. Ziyabul Korim bái, fua ja hoile, jane dile foran dito sai. Mon zoli ar foran zoli, adurur fua jalairi. Ziyabul Korim bái, fua ja hoile, jane dile mori zagoi re. GM sáb, Abdullah bái, fua ja hoile foran de re. Nombor 1 Jomila, Hasina bóle, bóle Abdullah bóle asé bóle. Ó, ibá GM sáb. Accá, accá, ibá niki Hasina bóle, añí niki bái kamo. Tóile Ziaul Korim bái hoódde, ki di kúci goijjum hona, mor ador sáti bái engori. Ki dile yó kúci óiba, guru hór fua za fuaile, mati háñci aile fua za. Mati háñci aile fua za, añáttu hoto kúci kúci lage. GM sáb Abdullah bái kúci óre. Mon zole ar holiza zole, fua za mati guru honu aile. Óine, mon zole ar holiza zole, fua za mati zodi no aile. Táikum guru hór añára mili, táikum guru hór mili zuli, hol hoza noddum fua zare. Beggún táikum mar feçor bani. Óine? Nombor 1, bewafa Hasina. Gurufot asé fua zare. Nombor 1, bewafa Hasina. Guru bainde Abdullah bái. Bewafa, bewafar daka háiye fua za, bewafar daka háiye fua za, beggúne gurufot faibare, faile añárare loi zore. Ó Nurjahan bái. Mor hoila tura Nur Kamal báire, foranor foran Salamot báire. Mor foranor foran Nur Kamal báire, janor foran Salamot báire. Adoror fua za hoile zabo, adoror fua za hoile Abdullah bái, foran dibolla toiyar asé. Tor fua za buli no zaibo re. Dilor zole Iman Husen lai, holiza handir Hasan bái lai. Dilor zole Iman Husen bái lai, holiza handir Hasan bái lai. Ar foran zole Jonnot Ara lai, ador hodún asé Jonnot Ara lai. Guru hór fua za bái re, Jonnot Ara re beci ador gore. Mor cóñço bái Ziaul Korim, añí tor boro bái ekkán hotá dóre hoódde. Faile tuáñra guruf di nuwar, loi zai sabi tor boro báiyore. Jabul Korim fua zalai more. Abdullah bái fua zalai more. E fua. Foranor thukura Dola Miya bái, holizar adan Jomil bái re. Holizar adan Dola Miya bái, holizar foranor Jomil bái re. Baindi guru Ziyabul Korim bái, baindi guru Abdullah bái, fua za hoile mori zagoi re. Foran zoler fua za lagi re. Tóile ehón zaibo añára tottún Malaysia. Añí cóñço bái Ziyabul Korimor átot. Entu aibo GM sáb Abdullah báir átot. Aré faiba nombor 1 Beufá Jomila gurufot. Aré faiba nombor 1 Beufá Hasina Bolokor gurufot. Aré faiba de duniyar gurufot, Facebookot, YouTubeot, Twitterot. Dor dor óibo, siribo. Monnan zoler Suhail bái ollai, dil handa táke Jamal Husen ollai. Monnan zoler Jiraman ollai, holiza handi Rayulla bái ollai. Ar bou zar nam no zani, thikana óilo Kuar Bilot, ehón asé Kembaicot. Monnan zoler, dilor zoler, adoror sáti bái endilla re. Monnan zoler, holiza handir, gurufot fua zabo endilla re. Ziyabul Korim bái, fua za hoile, Abdullah bái, fua za hoile, jane dile ar mori zagoi re. Ziyabul Korim bái, fua za hoile, jan ollai toyar de asé. Abdullah bái, sáti bái en hoile, foran dibolla toyar.